mis hermosos, bienvenidos y bienvenidas a un nuevo video. Espero estén súper bien de lo mejor el día de hoy. Y como lo vieron en el título, les estaré compartiendo la decoración de la cocina para este San Valentín. Así que esperando les guste esta decoración y sin más que decir, comenzamos este video. Don't wanna sleep tonight at all. Just wanna watch them stars fall. With you. Aquí tengo todo lo que voy a estar ocupando para la decoración de la cocina para este San Valentín. Aquí tengo estas dos tablitas de madera. Esta es de Coppel y esta es de Walmart. Las estuve consiguiendo, la de Coppel hace como 2 años y esta el año pasado. Aquí tengo esta decoración que estuvimos haciendo este DIY. Si no vieron ese video, el enlace se los dejo en la cajita de información. Tengo todo esto de aquí que es de prichos. Estas son unas canastitas que estuve consiguiendo hace como unos 3 años. Esta fue del año pasado. Esta también fue del año pasado, de hace 2 años. Esta es creo que del año pasado me parece. Estas ya tienen como 3 años. Esta canastita igual tiene 2-3 años. Algunas de esas cositas yo las he visto todavía en prichos, así que pues estas todavía las pueden conseguir. Tengo este portautensilios, este es de Amazon, lo tengo de hace 3 años. Las palitas de madera son de Temu, las de color rosa, no recuerdo si son de Walmart, creo que sí, de hace 3 años. Y estas son de, creo que también Walmart o prichos, no recuerdo bien. Tengo también este florero en forma de jarrita, este es de Shein, lo conseguí hace 2 años. Las florecitas son de Temu. Esta jarra es de Walmart, se las compartí por mi canal de vlogs hace poquito. Si no me siguen, vayan a seguirme, me encuentran aquí en YouTube como Crisan Vlogs. Todas las flores, todas las flores son de Shein, las estuve consiguiendo hace como 2 años. Este florerito también es de Shein, pero también lo pueden conseguir en Temu. Tengo estas dos cositas de Coppel. Esta es de hace 3 años y esta se los compartí por un video de compras hace poquito. Si no vieron ese video, el enlace se los dejo en la cajita de información. También tengo esta olla, esta la estuve consiguiendo en Amazon. Es de la colección de Paris Hilton. Se las compartí por mi canal de vlogs el año pasado, que fue cuando yo la conseguí. También tengo estos de prichos. Aún no estoy segura si los vaya a agregar, pero si los agrego, bueno, pues estos son de prichos. Los conseguí el año pasado. Tengo todo esto de Temu. Este también se los estuve mostrando en video de compras. Si no vieron ese video, el enlace se los dejo en la cajita de información. Lo conseguí hace poquito. Y el resto de las cositas, algunas son de nuestra colaboración con Temu y otras cositas son de las compras que yo he hecho. Esta es creo que del año antepasado, igual del año pasado. O sea, varias cositas así del año pasado. Y la verdad es que es una colección de este estilo bastante extensa. Hay muchas cositas. Está el portacucharas, este que es pues se puede ocupar como para poner dulces, chocolates. Estos son el salero y pimientero. Esta es una tetera y una tacita. Está también el dispensador de jabón y muchas cosas más. También por mi canal de vlogs y por el video de compras donde les mostré este, pues también está este. Y ahí está el enlace por si ustedes quieren conseguirla. Es una lamparita táctil que se le aprieta aquí y tiene 3 modos. Entonces la verdad es que me encantó muchísimo esta. Y bueno, este florerito también es de Temu. Las ramitas en forma de corazón también son de Temu. Las blancas igual. Se las he compartido por muchísimos videos de compras. También estas dos bandejas son de Temu. Esta yo la conseguí hace poquito y esta me parece que fue el año pasado para primavera. Tengo esta base para pastel, es de Liverpool. La conseguí me parece que hace 2 años. También de hace 2 años es este salero y pimentero en forma de corazón. También voy a agregar esta bandeja imitación ratán, que es creo que jacinto de agua, algo así. Esta es de Walmart del año pasado. Esta la conseguí en Liverpool el año pasado también para primavera, me parece. También esta es de Temu. Tengo estas toallitas de cocina. También estas me parece que son de Temu. No recuerdo si vienen 2 o 4 piezas. Se las compartí el año pasado. Y pues bueno, esto es lo que vamos a estar agregando a la decoración. Esta vez no voy a poner corona, por cuestión de tiempo. Ya saben que estuve un poquito atrasada con los videos, pero bueno, vamos a comenzar con la decoración de la cocina. She's like dynamite when she cries alone at night. She got everything
beautiful but meaner. Everything in life is so uncomfortable. A silent symphony no one can hear. Something broke inside her a long time ago, and she's not supposed to be alone. Supposed to be alone. Alone again. If anyone can see the storm within, I better shake it loose. Like thunderlight behind the edge into the night. She go out for the wind as I dance with the sun. Everything in life is so uncomfortable. A silent symphony no one can hear. Something broke inside her a long time ago, and she's not supposed to be alone. Supposed to be alone. Alone again. If anyone can see the storm within, I better shake it loose. If anyone can see the storm within, I better shake it loose. You can only try to understand. Supposed to be alone. Alone again. If anyone can see the storm within, I better shake it loose. If anyone can see the storm within, I better shake it loose. No common sense when you're crying on the floor. You act like a baby, grinning on the floor. I hate to say your demons aren't real, and you're not crazy, or maybe just sad, but you don't even care now. Talking to me like I didn't hear no more. Shining like my heart is made of steel no more. Now I know the difference between you and I. Listen, I've been running for the man, like I hung a straight from crack. Don't know how long you can last, as long as it's hard to pass. But I do what I do, I do it all for the young in my head. Know you hate when I'm stuck in your past. You gotta learn from my mistakes. I won't make it alive if I live for desire. No, and I won't make it alive if I wait any longer. You wanna walk on the water, and up the world with the fire. Yeah, but I won't make it alive if I stay in your hole. Can be off with the backflips, a million bad habits. Still we good like we make this, but gotta listen to my shit.
But when you're looking like that, and it makes my head stop, and I can't have it like that. So please don't come. I'm your arms when you're weary. Go on, lay your wounds on me. You don't know how much I can carry. You don't know how much I care. Throw me into the deepest ocean, and I promise you I'll swim through the highs and the lows. You will find me, and just know that I'm here to stay. Like every wave will find its way back into the big blue, I will find my way to you. And like a harvest moon, turn from darkness into gold. That's when you'll know